Kajwaltik Dios ya xjajchotik ta ich'el ta muk' sbiil te Kajwaltik, teme ya xju' ya atejk'an abaik, si podemos ponernos sobre nuestros pies por reverencia a nuestro Dios, para agradecerle, amado hermano, ya kalbetik wokol te Diose. Teme ay anecesidad, amado hermano, ja' nax jalbeya wokol Dios yu'un. Amén. Siempre lo que hacemos es decirle: "Señor, dame, dame, dame y dame". Muy pocas veces venimos delante de su presencia y le decimos: "Gracias. Gracias por el tiempo que estoy viviendo", ya sea bueno, ya sea malo, pero debemos de ser agradecidos con él, amado hermano, porque estoy seguro que en medio de todo lo malo que te está pasando, Dios está ahí queriendo hacer una obra. Dios está queriendo mostrar su mano de poder, pero que nosotros como humanos nos desesperamos, sí es cierto. Pero agradezcamos en esta mañana. Kalbetik wokol ja' Dios, ja' sakube k'inal ini, kermanotak. Kijkitaytik ta después teme ay te bin yak ak'anbey te Diose, ja' nax jalbeya wokol. Hoy que sea una mañana de agradecimiento por todas las bendiciones, hermanos, porque mucho ha hecho y seguirá haciendo, amado hermano, sin que le pidamos, Él seguirá haciendo las cosas buenas para contigo, porque Dios tiene el cuidado para con nosotros. Tatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ta ora ini. Ya kaltik bayel wokol awal yu'un, kuxul Dios, te bin ut'il te kuxulontikotik awu'un, sakub talel te k'inal, sk'ajk'alel te domingo, te ay te servicio yu'un te tseltal, ya kaltik mero wokol awal yu'un, Kajwal. Repenta ja' último servicio yu'un tseltal, ja' ja'bil 2023, melel ya xlajix bael te ja'bile. Pero ta spisil te bendición te la awa'bonkotik ta tuhlutuhl, ta chajpachajp, ta k'ajk'al ta ajk'abal, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal yu'un te k'ajk'al te banti tse'ejin ko'tankotik. Pero también wokol awal yu'un, Kajwal, te k'ajk'al o te ajk'abal banti te ok'onkotike. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, te momentos te la jka'iy jbakotik te mayuk bi xju'ix ku'unkotik spasele. Wokol awal yu'un, Kajwal, te bin ut'il te ay tiempo la mayuk bin la jwe' jtuunteskotik. Ay mayuk bin ya jtsakixkotik ta ilel a. Ay mayukix te bin ya jtuunteskotik sok te familiae. Pero Kajwal, la awak' ta ilel awu'el tey a, melel ja'at la awak' talel te provisión. Ja'at la awa'bon te we'el uch'elilkotike, kuxul Dios. Ay wan, Kajwal, te la banti k'ax talel swokol te pueblo awu'une, te la ya'iy te ma ba ya xk'axix ni junuk xan k'ajk'al ta skaj te swokole. Pero te la awa'bonkotik ta ilel a te yutsil te awo'tane, te sk'uxul awo'tane. Ay yu'un jiche, Kajwal, wokol awal yu'un ta spisil, wokol awal yu'un te yutsil, te sk'uxul te awo'tane, Kajwal, melel lom muk' a te ja'ate, kuxul Dios. Wokol awal yu'un te kal jnich'nabkotike. Wokol awal yu'un te mach'a nujpunemixe, wokol awal yu'un te ay te yijname, ay te smamalal te antse. Wokol awal yu'un, Kajwal, te ay te biluk ku'unkotike, ay te jts'unub kawalkotike, wokol awal te ay te a'tele, wokol awal yu'un ta spisil, kuxul Dios. Kajwal, último servicio yu'un te tseltal y ya kalkotik wokol awal yu'un, kuxul Dios, te bin ut'il lom bayel k'uxonkotik ta awo'tan, ja' sakube k'inal ini, Kajwal. Wokol awal yu'un te la ak'uxultayonkotik k'ax talel te ja'bil 2023, kuxul Dios. Wokol awal te la akanantayonkotike, te la akuentainonkotik. Por todo ello, Kajwal, wokol awal yu'un ta spisil, amado Dios de la gloria. Wokol awal yu'un te k'alal ya ok'onkotike la ale mach'a k'ojt, ya'bon smuk'ul ko'tankotik, wokol awal yu'un a mine, kuxul Dios. Padre, en el nombre de Jesús. Este es el último servicio de tseltal de este año, Señor. Te agradecemos porque te has acordado de los que hablamos tseltal, Señor, y nos permitiste el congregarnos, papito lindo. Muchas gracias porque te has acordado de nosotros, oh Dios, que en medio de las tristezas, en medio de las tribulaciones, en medio del desierto, en medio de cada proceso que pasamos con mis hermanos, ahí te acordaste de nosotros y demostraste tu mano de poder a favor de nosotros, Señor. Por todo ello, muchas gracias, Señor. Gracias te damos por la comida, gracias por la vida, por la familia, por el esposo, por la esposa, por los hijos, por el trabajo, por la siembra y por todo, Señor. Por el aire que nos permitiste usar, por permitirnos caminar sobre tu creación que es la tierra. Muchas gracias por todo ello, por darnos el agua de que tomar, Señor, por darnos siempre el pan en la mesa para con los nuestros, Señor. Muchas gracias, papito, Padre. Tal vez hubo familia que este año padeció, tuvo escasez, pero ahí en medio, Padre amado, mostraste tu gloria, mostraste tu poder, mostraste tu bondad, y por todo ello, Señor, muchas gracias, papito amado. Muchas gracias por las enfermedades que también pasamos, maravilloso Dios. Porque sabemos, oh Dios, oh amado, que en medio de esas enfermedades, Señor, tú quisiste mostrar, tú mostraste tu gloria, te manifestaste, Padre, con poder, oh amado Dios, para que nosotros nos diéramos cuenta que no estamos solos, que tú estás con nosotros, papito. Por todo ello, muchas gracias. Gracias por los momentos buenos. Gracias por los momentos tristes. Gracias por los momentos en que nos sentimos solos, Señor. Porque ahí nos hiciste saber que al final tenemos al mejor papá, que ese papá eres tú, Señor. Gracias por todo ello. Y un servicio más te haremos, Padre. Pero te queremos presentar. Recibe para tu honra, para tu gloria. Kajwal, ya jpaxankotik te último servicio yu'un te tseltal, ja' i ja'bil ini. Ta na'oj teme ya to jpaskotik te servicio yu'un tseltal ta yan ja'bile, teme kuxulon to kotik awu'un a, o teme ma'uke, pero mientras, Kajwal, ya jka'batkotik entregar ja' i servicio yu'un tseltal ini, pasa te bin ya sk'an awo'tane, k'oponema awonkotik sok te kermanotake, pasakotik bendecir sok te pueblo awu'un te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini, pero también, Kajwal, ya jk'ambat te bendición, Señor, ta skuxlejal te hermano te ya xk'ayojin te instrumento, te hermanas ta coro, Kajwal, pasa bendecir te internet, te radio, te redes sociales, kuxul Dios, te ay bin ut'il te herramientauk yu'un ya yich' pasel bendecir euk te mach'a ma ba ya xjul ta lok'el ja' sakube k'inal ini. Ja' wokol ya kaltik ta atojol ich'e, Jtat. Ich'otuk ta muk' ach'ulbihil ja' k'ajk'al ini, Kajwal, ja' jk'optik ta atojol. Te muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Si podemos darle palmas al Rey de Reyes. Gloria a Dios. Y a su nombre. Creo que es importante lo que decía nuestro hermano, ¿verdad? Creo, ¿cuántos han venido con un corazón agradecido? Amén. Le podemos decir al Señor en esta mañana que con este canto decirle: Gracias, Cristo. Gracias, Cristo. Gracias, Cristo. Gracias, Cristo. Levantemos nuestras manos en señal. Gracias, Cristo. Gracias, Cristo. Si usted está agradecido con su Señor, le puede aplaudir en esta mañana. Aleluya, y a su nombre. Con óleo de alegría me has ungido, con gozo y pandero danzaré delante de tu pueblo redimido. Con el pandero, toda la noche sin parar, cantando alabanzas al Señor, diciendo de su gloria y majestad, Él es el Rey. Toda la noche sin parar, diciendo de su gloria y majestad, Él es el Rey de Israel. Con óleo de alegría me has ungido, con gozo y pandero danzaré. Delante de tu pueblo redimido, la gloria de tu nombre cantaré. Con el pandero y toda la noche sin parar, cantando alabanzas al Señor, diciendo de su gloria y majestad, Él es el Rey. Toda ha pasado el invierno, se ha marchado, la lluvia se fue. Dado las flores del campo, el tiempo de la canción ya llegó. Y a su nombre. Reconocerán que Jesús es Dios. Toda lengua lo confesará. No habrá duda ni argumento. Está sentado a la diestra del Señor. Se levanta hoy el canto de los redimidos. Jesús es Dios, Mesías escogido, Él preparará mesa delante de mis enemigos. Yo cenaré y beberé. Él preparará mesa delante de mis enemigos. Yo cenaré y beberé de que Jesús es Dios. Toda lengua lo confesará. No habrá duda ni argumento. Está sentado a la diestra del Señor. Se levanta hoy el canto de los redimidos. Jesús es Dios, Mesías escogido, Él preparará mesa delante de mis enemigos. Yo cenaré y beberé, Él preparará mesa delante de mis enemigos. Yo cenaré y beberé. Porque mayor es el Señor, es poderoso, es vencedor, es mi escudo, mi protector, no temeré. Que mayor es el Señor, es poderoso, es vencedor, es mi escudo, mi protector, no temeré. El Señor es mi fuerza, mi escudo, mi fortaleza, no temeré. Confiésalo en esta mañana. Temeré. Porque mayor es el Señor, es poderoso, es mi escudo, mi protector, no temeré. Porque mayor es el Señor, es poderoso, es mi escudo, mi protector, no temeré. Guerrero es Jehová, guerrero es Jehová, guerrero es mi Dios, guerrero es mi Dios, guerrero, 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 guerrero. Guerrero es Jehová, guerrero es Jehová, guerrero es mi Dios, guerrero es mi Dios, guerrero, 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 guerrero. Él es el único victorioso. Él es el único vencedor. Él es el único victorioso, el Rey de reyes, el gran Señor. Él es el único. Él es el único vencedor. Él es el único, el gran Señor. Guerrero, guerrero, guerrero es Jehová. Guerrero, guerrero, guerrero. Es el único victorioso. El Rey de reyes y el Señor. Él es el único. Él es el único. Vencedor. Él es el único. Te confesamos. Guerrero, guerrero, guerrero es Jehová. Guerrero, guerrero, guerrero es Jehová. Decláralo en esta mañana, dile al Señor. Guerrero, guerrero, guerrero es Jehová. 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 Apláudale a ese Dios guerrero. Aleluya. Tú eres santo, Señor, tú eres santo. Ay momentos tan especiales junto a ti, Señor. Ay momentos tan especiales junto a ti, Señor, en los que puedo sentir tu presencia, en los que puedo recostarme en ti, en los que puedo yo tomar de tu amor. En los que puedo sentir tu presencia, en los que puedo recostarme en ti, en los que puedo yo tomar de tu amor. Ay momentos tan especiales junto a ti, Señor. Ay momentos tan especiales junto a ti, Señor, en los que puedo sentir tu presencia, en los que puedo recostarme en ti, en los que puedo yo tomar de tu amor. mi ser. Puedes levantar tu voz en esta mañana, dile al Señor. Te necesito, te amo más que a mi ser. Le decimos al Señor con todo nuestro corazón: Te anhelo, díselo en esta mañana. Te necesito, te amo más que a mi ser. Yo no sé cómo tú hayas venido en esta mañana, pero dile al Señor: Te anhelo, te anhelo, te anhelo. Te anhelo como el aire que respiro. Te anhelo, Señor, te anhelo. Yo quiero más de ti, yo quiero más de ti. Te anhelo, te necesito, te amo más que a mi ser. Te anhelo, te necesito, te amo más que a mi ser. Santo, Santo, mi corazón se une a la melodía angelical. Santo, Santo, mi corazón se une a la melodía angelical. Levanta tu voz y dile al Señor. Santo, mi corazón se une a la melodía angelical. tus propias palabras, dile en esta mañana a tu Señor: Tú eres santo, tú eres santo. Tú eres santo, tú eres santo, tú eres santo, tú eres santo. La palabra del Señor dice: "Abre tu boca, abre tu boca que yo la llenaré". Oh, tú eres santo, Señor. No hay nadie como tú. Bendito eres tú. Adora a tu Señor, adórale, aquel que vive. Tú eres santo. Tú que sabes adorar a tu Dios, adórale en esta mañana. Adórale, adórale, porque Él es digno. Eres digno, eres digno, eres digno. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú, amado. Todo fluye de ti, Señor. Y todo es para ti, amado. Tú eres digno de adorar. Eres digno de adorar. Eres digno de adorar, Señor. Eres digno de adorar. Eres digno de adorar. Todo fluye de ti, todo es para ti. Tú mereces gloria. Sí, Señor, no hay nadie como tú, papá. Gracias porque has sido bueno. Gracias, gracias. Gracias, Señor. Gracias por tu amor, por tu misericordia. Gracias. Le puedes decir en esta mañana: "Gracias, gracias, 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 Señor". Gracias, gracias, papá, gracias. Gracias, Espíritu Santo, gracias. Gracias, Señor, gracias. Le puedes aplaudir al Señor en esta mañana.